Claudia, sale afuera. Tranquila, ya vamos. Nos ponemos los zapatos y salimos de la calle. ¿Ya? Nos ponemos los zapatos. Ya. Ahora te voy a traer los zapatos. Quédate aquí, porque ahí vive. Cuidado. Por favor, no puedo. Salgamos ahora de la casa. Vamos. Quédate aquí, no. Vale. Está hecho mierda. Se quebró el vidrio de arriba. Se movió todo el mueble, mira. El cielo se abrió arriba. Se abrió El techo está y se quebró allí, se quebró la pared. Sí, me pareció. Bajemos luego, ¿sabes? Bajemos luego. Oye, aquí la mesa abrió. Aquí hay material inflamable. Voy a dejar el espejo. Esto. Después lo vamos a levantar porque está muy feo. No sé si se quebró. Se cayó el equipo.